atleti con le auto di serie. Terza classificata, Sbaizero Chantal. Seconda classificata, Londi Cristina, che bello. Dietro gli pseudonimi c'è sempre una tesserina da non nominare, quindi vai di pseudonimo. Vince la categoria Lady con le auto di serie Maddalena Tolotto. Eccole qua, tutte e sei. Ci chiedono di rifare la Lady 1400 dalla prossima gara, promesso, rifacciamo anche quella, almeno che siate in tre, ok? Perché ovviamente 1400, 1600, un po' di differenza c'è. Ci rimane la categoria Sport, terzo classificato Mattia Baggio.